Lakhain ko rapli Deupani constituency along pinini Phaisir Kep Arni Unity Victory and Prosperity Rally Kepamanpon. Lasonsi kapre kalong ason thak si pini lethok sitami Deupani constituency arlu langminggi pathua klamalong ta Unity Victory and Prosperity Rally patupon. Lapen labang so mayalong akai Dr. Tuliram Bronghang Karbengo Termas Council CM ta cetong dun pen rarapan aning kepat hilapen ning keparung alam than tegang. Lapen teladak Deupani constituency along akenang kidoana som sitami ison pen ison lempi bompo lapente. Sai do anta patun pon bompo puti CM hinpen pini labang so mayalong pen lamcak cepi tegang. Anparta pini labang so mayalong penang an hormu hortar stami kiron pon patu. Lapen tela so mayalong alhisar puaman pen kecetong dun lake Akhya Bidas Singh Ingleng MLA Lapente Dorsing Ronghang MLA Rup Singh Teron MLA Raju Tuse Speaker Karbenglong Termas Council Honbil EM Honbil MSC Lapente Board Chairman Atum Chetong Dun Bangso Maya Long Tupatupon Along Deupani Constituency Alu BJP Party Along Lemra Pet Kedo Anatum Cirap Citu Dunsi Bangso Maying Samtin Pen Pechun Pon Tumdak Deupani Constituency yang kang along ko pipi ma sayang dengke klaim tang lapen pipi ma ke klaim ponji ningkan siang bong nilitum tim kar biang long phan BJP ke nida nak pahai det pen dak kuti phokerai si towar pen chenglok kijun alang pen chenglok akapre ka RCC bis pen chenglok lahai pangru pen ken kuti phokerai si akam ke dak tangelo lapen dak pangru pen kuti pharohini akam non sulibom lang towar pen chenglok jol jiban mission pen chenglok akapre ka scheme dak non klembom la lasi waida klasa pen raraphan pachini chuke damtang kar biang autonomous council hot nilipen Dr. Himanto Biswama ke hai bangsi la Deupani consensus yang kanglong akisung mukha pinpura lo nang pidun lasi lala ya pinpura lo puthak je nilitum laso isi sipen ka picun je pansi pinia bang ke nilitum dak rada mai pi nilitum kibi lapen laso rada mai pi elong kibi elong je Narendra Modi ke hai phana ningke doka join nei pen je dak pini APSLC don phokep sose lapen ke Congress don phokep sose CPML panglum pen don pharohini abang kubang petum voters ke price 700 bak doji hala tum pini dak elitum BJP long nang chopa ok dunno la sela lenta pini pen ke BJP long se kam nang claim dun bojaras Ronga Gora pen Beta Pangda Lawrence Lekthi News 24 Karbiang Long